Pha sajlaknai pholakatharni mong sungsa sangtheng ani rangsakni takok te bukokchong hayung hagnangai tongnai rok adong sungrok kaitorni seleng seleng jiro siklai sikli cherai khwnai joto faithful torok joto nang tini sini Swrangchati TV channel bisingtui Christmas ni khakaha dai chibaya faro abani loglogi bisi ketalni hamjakma dai khakuphu bai surima te hamjakma bo yapa kebang salongka Swrangchati tei noro ani bisingti kokte komu khanani jora manjang tongkha tini ang jora kisanaka hambai maru sini brother Shiva TV ni family dai takugo koksongno Swrangchati ni te nai tongero God bless you all. Christmas ni khakaham te hambaya pharai o Christmas sal apo Bubohai hanai ang just chikong te kaise punuk pari ni bising te sana thangai tongo kisa kaham ke Khnadi kaham ke kaichumui saimandi te hamare mandi kaitomna belai belai ke hambai sini brother Shiva te bini family bini taku boko Swrangchati kereng tongerno ang borong appreciate klayo te kaiton thana hambai ruo te borong bai suryo te nor bojotono borong bising te hamarai manai tongo suryo tongo borong bising te yang tini believer Eastern Church ni joto chere klai siklai sokla sakra noro te pulis rongno ani khakaham te hambaya pharo suri tongrong bagai entire sini tripidopha ni takuk te bukok songon bagai tini ang berai klai sege Christmas ni o salbu bahai nai buchang nai men kok khama je norok saimono thanai bisyo sorry just thanai hatibaro or the Shillong diocese belai nai thok jaga orang buphangrok belai nai thok jabra babra belai nai thok tai borok pani ni tui ni ganango nobar srek srek belai tongthok thangnai hatibar setar digo seng Christmas ni bagai kisa yasia gara sollakya baksma murasa kaza baksma tola bagane kini sini seminary student staff rok tamki sarik nismi karen phailia tangai jani omahai waise punungya kho tai office ni samok phaimelia Shillong thangai manai office ni paper rok jomari jani tongo karim kering bagai horo to aile cheno sal sapo tai Shillong thangi bo sini office ni paper print out klange klang than nango joto nai singlai ja karim bufur phaino sango mai ke samok lek tong puru bharata thik dipor ni bharata wo jotono paile tong jara wo angno prok bisingo tongo ani quarter bisingo karen phatcha jengir kya ang korkang kai karen kya mura sagat tonero tongro siri o karen ke ho hai hi hang lekya bare tong to unjaka khorang peplaka office thanai rak kaitna hambai ni siri koi phele kya muka antam sarana ke o Christmas halon ka abahino seng karen sapong nai singi tongmani jepro karen sengir ka samong klaiman sinai tai tirok diseman sinai nei tong tong mai o a in kiri kongai sini semen student rock tik abahino Christmas hallo seng jisu puro asaino o mutang nai se puro paino ne asu bisi nai singi tongmani kaitin bororo tai o Christmas thanai Christmas painai before Christmas hal painai naising tongmani kuko tabo o 25 tarik 25th December sang Christmas hal palangani jora kamaka tik karen sengi tongpung mahino tini osa omna sa andam kisa sai madam nayo kakene kaiton kok thera kusakra to kaito संसारमा hamjakma bai
bini songri sadun norka je borok bono pujuk lainai borok kongriawi mentangsak nani bariki hamsak nani ko. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Baikliya langna mani tonani, baikliya khak jangna mani tonani, bustang agugui thanani, jotron hamjak nani, nakar lainani, coba lainani, ketai tonani, santike tonani, abono Christmas sa. Kaham tongaki malai krena suri lai tongana, angam sebagai salbrum suri tongo, norban dari suri nang tongri. God bless you all. Hai Happy Christmas and prosperous Happy New Year. Bless you.